السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الآن ننتقل إلى السؤال 11 والثاني عشر. ننتقل à la question 11. Donc, soit F, une application définie de R plus étoile, jusqu'à vers R, bien sûr. La fonction définie par f de x égale à 1 sur x. Quelles sont les assertions vraies? Je nomme les assertions les vraies. Voilà. Comme maintenant, donc, faire de la question, il faut plutôt faire de l'assertion. Quel que soit x appartient à R plus étoile, عندنا واحد y. كاين واحد y بحيث y égale à f de x. دونك نختاروا اف دو اكس ونقلبوا على داك الكريك شنو هو. نختاروا داك الاكس ونشوفوا. دونك نورمالمون اف دو اكس، نورمالمون اف دو اكس اختاريناه نورمالمون. اف دو اكس ايكال كوا ايكال اف دو اكس ايكال 1 سور اكس. واش كاين واحد اكس بيان سور، واش كاين واحد ايكريك ابارتيان ار تيل كو هاد اف دو اكس ايكال ايكريك. وي فوالا هو ايكريك. دونك ايكريك شحال غناخذو؟ ايكريك غناخذوه نيت هو نيت هاد اكزيست ايكريك، دونك هو 1 سور اكس. بيان سور كاين في ار دونك ابارتيان ار. Bien sûr, on a le cas de division sur x parce que x est un nombre différent de 0, donc appartient à R plus étoile. Donc il existe. Donc c'est vrai. C'est une assertion qui est vraie. Bien sûr. Donc comme je suis le deuxième. Le deuxième, il existe واحد x. كاين واحد x. من بعد il existe واحد x, attention, l'ordre il est très important. Il existe واحد x appartient à 0 plus infini, tel que quel que soit y appartient à R, y égale à f de x. باغ اكزومبل نسيبوزو بلي كاين، ها هو كاين. دونك حنا لقينا اكس، هنا كنلقاو اكس، حنا هاد الاكس هذا ما عرفناش، مو لقيناش، سميو اكس زيرو لقيناه. فوالا دونك هاد اكس زيرو ولا سميو اكس با بروبليم. دونك راه من بعد غنبقى نشونجي في ايكغيك كي كوسوا ايكغيك، من بعد نبقى ناخذ ايكغيك ايكال 1 ايكغيك ايكال 2 ايكغيك ايكال 3 غنلقى ميم ريزولتا. دونك بحال تيقول لكم نورمالمون ايكغيك ديالنا ايكال هاد ايكغيك هذا كما خديتو غتلقاو اف دو اكس كيساوي هاد اف دو اكس زيرو نورمالمون اللي لقيت انا. كاين اللي يسمي اف دو اكس ماشي مشكل، يعني الا خدينا ايكغيك دونك غنلقاو توجور اف دو اكس اللي هو f de x0, bien sûr, égale à 1 sur x. Donc, toujours, il a pour, par exemple, pour y égale à 1, il 1 égale à 1 sur x0. Pour y égale à 2, il 2 y égale à 1 sur x0. هادشي ما يمكنش. بحال كتفيكسي x0 supposons بلي راه كاين. Par sûr, supposons بلي راه كاين. Donc 1 sur x0 égale à 1. 1 sur x0 égale à 2. وفي الاخر غنلقاو x0 égale à 1 وغنلقاو normalement x0 égale à 1 demi. Donc impossible. Donc ça c'est faux. غنمشيو عاوتاني كاتريام باش نديمونطريو بلي تي فو. هنا قال لكم بلي كيلكو سوا اكس خديتيه من 0 بلس انفيني وكما خديتي ايكغيك من 0، يعني خذ اي عدد 1 وخذ اي عدد اخر 2. دونك اف 2 اف 1 ايكال اف 2 دونك اف 2 1 باغ اكزومبل ايكال نورمالمون باغ اكزومبل خذ اي عدد اكس من 0 بلس انفيني وايكغيك من 0 بلس بلوتو من ار. دونك ناخذ اكس ايكال 1 وناخذ ايكغيك ايكال 1. دونك غنلقاو اف دو 1 بلوتو 2 2. دونك اف دو 1 ايكال اف دو 2. ناخذ اكس عاوتاني من 0 باغ اكزومبل 3. دونك اف دو 3 ايكال ايكال باغ اكزومبل ايكغيك ناخذ هو 5. دونك 5. ولكن هادشي ما يمكنش حيت اف دو 1 اكوا ايكال اف دو 1 سي 1 سور 1 اللي هي 1. دونك واش نورمالمون 1 كتبان لكم ايكال 2 بوسيبل 1 ديفيرون دو 2. دو ميم فاصون حتى هنا اف de par exemple de je sais pas 3 de 3 égale à 5 f de 3 est 1 sur 3 impossible comme 3. Donc ça c'est faux. Donc خلينا هاد la question normalement اللي هي الاخرى plutôt troisième assertion نمونطريو عليها. دونك كاين واحد x راه كاين فوالا وكاين واحد y بحيث f de x égale f de y. كاين بزاف ماشي واحد باغ اكزومبل المهم راه كاين ماشي بالضروره يكون واحد ولا جوج. باغ اكزومبل الا كاين واحد تنقلبوا عليه ماشي نابورت كيل اكس غتاخذوا نتوما نابورت كيل اكس هنا ونابورت لا غتبقاو تقلبوا شكون اللي غادي يعطينا هذا الشيء. الا لقيناه كاين سي بون، ما لقيناش كاين كنقول بلا لاسيرسيون فو. وحنا راه لقيناه كاين. باغ اكزومبل كاين اللي غادي ياخذ اكس ايكال 1 و y ايكال 1 من غادي يجي غير ياخذ اف دو اكس ايكال 1. دونك اف دو 1 ايكال 1 هو اف دو 1 ايكال 1 سور 1 ايكال 1. دونك تري بيان. كاين اللي غادي ياخذ باغ اكزومبل اكس ايكال 2 و y ايكال 1 demi. Donc, il y a x égale à 2. Par exemple, faire le cas. X égale à 2, donc f de 2. Ah ouais, 2, bien sûr, appartient à R plus étoile. Égale à 1 demi. Bien sûr. Y égale à 1 demi. Wesh, vraiment, f de 2 égale à 1 demi, on chauffe. F de 2 égale à 1 demi. Voilà, 1 demi. Donc, il existe y, bien sûr, appartient à R. Y appartient à R, donc 1 demi. Donc, il y a une infinité, mais c'est un واحد. انت خصكم تلقاوها واحد. Voilà, donc ça c'est vrai.
Bien sûr, c'est vrai. Donc, on la question 12. On va نكملوا هذه الكيسيون. Bien sûr, les examens قربوا لكم. Donc, نحاولوا نشوفوا شوية l'analyse. وبيان سور غنشوفوا شي حوايج اخرين بالنسبة لكلاس بريبا. Donc, on s'en a la question 12. La question 12, donc le disque centré à l'origine de rayon 1 est défini par. Normalement, le disque de rayon, c'est-à-dire le disque centré à l'origine de rayon 1 est défini. Normalement, تكونوا عارفين كيفاش défini. Donc, نحاول نشرح لكم كيفاش كيديفينا. Voilà, on prend par exemple l'espace, plutôt le plan M de on prend le point M d'affixe, plutôt de coordonnées x, y. Voilà. Donc maintenant, on calcule OM. OM, bien sûr, égale à x, y. Très bien. Maintenant, on calcule la norme de OM. Donc la norme de OM, c'est la distance OM, bien sûr. OM, la distance OM, voilà, égale à la norme de OM, qui est égale à, bien sûr, x carré plus y carré, le tout racine. Donc x carré plus y carré, le tout racine. Voilà, bien sûr, le tout racine. Très bien. Maintenant, nous allons créer le disque هذا, Inch'Allah. Créer, par exemple, le disque هذا. Donc, le rayon ديالو غادي يكون, bien sûr, غادي يكون nous allons créer donc نحاولوا نوضحوا الامور. Très bien. Donc, tu as مزيان. Donc, les points, donc, je nomme les points. Donc, normalement, on a x carré plus y carré inférieur à 1. C'est-à-dire, OM carré, donc on va calculer, donc c'est OM carré égale à x carré plus y carré. Bien sûr. Donc, x carré, y carré inférieur ou égal à 1. Si. Donc, normalement, on va dire qu'on a OM carré inférieur ou égal à 1, c'est-à-dire OM inférieur ou égal à racine de 1. Les rois 1. Donc, racine de 1. Très bien. Donc, OM, on va chercher les points M, tels que OM, la distance OM inférieure ou égale à 1. Donc, AO, par exemple, on a 1. On a, normalement, c'est 1. Voilà. Donc, finalement, la distance, c'est quand on a OM. Donc, on a le point OM. Donc, O, c'est normalement M. On a M. Donc, toujours le rayon égal à 1. Le rayon égal à 1. Le rayon égal à 1. Rayon, donc, toujours, كلهم كيعطيونا 1. فوق من هادشي على برا كيعطينا سوبر égal à 1. الداخل انفيرو égal à 1. Donc, هذه هي la partie normalement هي الديسك. Donc, le disque هو هذا. Voilà, donc, normalement, c'est le disque. Voilà. Donc, la partie D, il y a l'ensemble des points X, Y appartiennent à R2. Voilà, donc le plan, tel que X carré plus Y carré inférieur à 1. Donc, c'est le disque. Le disque centré à l'origine du rayon 1. Rayon D1. Il a par exemple 9. On dirait 9, donc la racine de X carré plus Y carré. Et 9, racine de 9, c'est 3. Donc, la disque compte 3. 1, 2, 3, ainsi de suite. Voilà, donc maintenant, quelles sont les assertions vraies? Donc, quel que soit x appartient à moins 1, 1. Quel que soit y appartient à moins 1, 1, x, y est amélité. Donc, je vais vous dire pourquoi. On va tracer maintenant, on va tracer le point. Par exemple, le point 1. Le point 1. Donc, x égale à 1, y égale à 1. Voilà, x égale à 1, 1. Donc, c'est le point. يعني le point normalement اللي هي x y في هذا لوكا اللي هي 1 1 par exemple 1 1 اللي هي normalement a par exemple on prend 1 قال لك normalement هذا البوان a appartient à d. ها هي البوان. واش كتبان لكم باللي هذا البوان appartient à d؟ نو. هذا البوان وهذا البوان خارج منه. دونك هنا لا. دونك ماشي توجور. كون كتبنا il existe oui. دونك هذا فوق. كواحد البوان لقيناه ما كايناش n'appartient pas.
Voilà. Donc ça, c'est faux. Ça, c'est faux. Donc, donc ça, c'est faux. Je le deuxième. Donc, deuxième, je les faux. Deuxième. Donc, il existe X appartient à moins un. Il existe Y appartient à moins un, tel que X, Y appartient à 2. Où est-ce qu'il y a un point qui est de l'ensemble, ou plutôt de l'intervalle, ou un point qui est de l'intervalle, tel que le point appartient à D. Bien sûr qu'il y en a. On va voir. Attention. Attention, X, Y, bien sûr, n'appartient pas à D, n'appartient pas, donc 1, 1. Donc 1 au carré, il y a 1, plus 1 au carré, il y a 1. Donc 1 plus 1, c'est 2. 2 inférieur égal à 1, non, donc n'appartient pas. Donc c'est un ensemble de R2 qui ne vérifie pas cette condition, donc n'appartient pas à D. Donc soit démonstration par les ensembles, bien sûr, non, analytique, ou la démonstration géométrique. كنتريتيها ولكن لا يعني الجيومتري هي كتعطيك le contre-exemple. Voilà. Donc, monsieur, la deuxième question, il existe x appartient à moins 1, il existe y appartient à moins 1. Voilà. ناخذ شي élément. واش كاين شي élément maintenant élément maintenant tel que هذاك l'abscisse ou l'ordonnée bien sûr اللي هو x avec le point appartient à d. نشوف شي point par exemple. Je vois le point. Le point bien sûr appartient à le disque. Le point fait 0 0. Donc 0 الاول 0 الثاني. 0 appartient à moins 1. Très bien. Au 0 appartient à moins 1. Donc, à quel point appartient. Donc, c'est vrai. De même façon, il existe واحد x, quel que soit y. واش كاين شي x واش كاين شي x الا خديناه كما واحد x تنقلبوا عليه بحيث كما خدينا هاد y هذا كما خدينا هاد y entre moins 1 et 1 كنلقاو ديك البوان. دونك هاد y فين هو؟ يعني هاد البوان كما خديتيه هنا هذا هو y. دونك كما خدينا في هاد لونسومبل هذا بيان سور تلنا moins 1 بيان سور moins 1 البوان هي moins 1 هاد البوان بيان سور هي moins 1. واش كاين هذاك البوان يعني واحد البوان اللي كاع لي زابسيس ديالو واحد البوان نقلبوا على لابسيس اللي كيفيريفي بلي كو سوا y appartient à moins 1 عندنا x y appartient à d. الحمد لله. هنا ناخذوا باغ اكزومبل ماشي ما عندكمش الحق تختاروا نيمبورت كيل اكس اللي نتوما خصكم تقلبوا واش كاين ولا ما كاينش. سوبوزون بلي il existe هو نورمالمون غادي يكون هو زيرو حيت من غير زيرو لا حيت في هذا البوان ايكغيك ديالها ابارتيان في هذا البوان حيت الا وصلتي لهنا كاينه بوان وحده يعني الا هربنا شي شويه لهنا لقينا مثلا خدينا باغ اكزومبل اكس ديفيرون دو زيرو شنو كيوقع لنا كتولي عندنا اكس باغ اكزومبل ديفيرون دو زيرو سوا هنا لهنا ناخذوا باغ اكزومبل بوزيتيف الا كان عندنا بوزيتيف باغ اكزومبل هذا البوان ابارتيان هذا البوان ابارتيان كيلكو سوا ايكغيك هذا البوان ابارتيان حيت كنبقاو نشونجيو في ايكغيك هذا البوان ابارتيان ولكن كنوصلوا للحافه ديال ايكغيك ايكال 1 كنلقاو هذا البوان هذا نابارتيان با. Donc, nécessairement, ces deux points, ils doivent être x égale à 0. Donc, il est x égale à 0, نشوفوا vraiment. حنتي ان فوا غادي من غير زيرو ما كاينش من غير زيرو ما كاينش فوالا. دونك الا كان اكس ابارتيان هذاك الديمونستراسيون كتحتاج شويه نحاولوا نديروا لا ديمونستراسيون نديروها في التعليق. دونك كلشي ديرها في التعليق دونك ومن ثم نشوفوا الناس اللي غادي نصح لكم وغادي يكون واحد الفيدباك اونتر نو ان شاء الله. نشوف شنو هما الحوايج اللي عندكم فيهم دي فوت وبيان سور غادي كلشي يستافد على ايين وكلشي يطرح الاسئله ديالو او يدير ريداكسيون ديالو غيلقى البروبليم وهي تحتاج ريداكسيون ولكن بويستو كو سي ام نتوما خصكم تجاوبوا. Donc, par absurde, supposons qu'il n'existe pas, il existe, supposons qu'il y ait x là, ou là, supposons que x différent de 0. Supposons voilà, normalement égal à 0. Donc, supposons que x différent de 0. Ou حاولوا تاخذوا واحد النومبر سامبل ما فيه ماشي صعيبش بزاف غتلقاو كونتر اكزومبل غتلقاو ديك هذه الفورميل ما كتحققش بوغ 1 سي x différent de 0 غناخذوا y égal à 1 دونك كتولي عندنا 1 au carré x au carré plus 1 inférieur ou égal à 1, donc x au carré nécessairement غادي يكون inférieur ou égal à 1, donc x égale à 0. Donc soit par absurde, soit on prend par exemple y égale à 1. Supposons qu'il existe x. On cherche cherchant x tel que vérifie les... Non, cherchant x qui vérifie pour tout y appartient à moins 1. Pour y égale à 1, كنلقاو x carré plus 1 inférieur à 1. Donc x carré inférieur à 1 غتمشي مع 1 bien sûr غتولي عندنا x carré inférieur ou égal à 0. Donc nécessairement x égale à 0. L'application. Donc x égale à 0. On prend maintenant x égale à 0. Si x égale à 0, alors 0 plus y carré inférieur ou égal à 1. Donc y carré, donc y, la valeur absolue de y, il est inférieur ou égal à 1. C'est-à-dire y est compris entre moins 1 et 1.
Voilà, donc vérifier le point. Donc غادي يكون هي le point. Donc x égale à 0 في هذا le cas. Donc هذا vrai. Donc شنو هو x égale à 0. غير بالجيومتري كنعرف شنو هو دونك حتى الا وصلتي هنا اون فوا مثلا قلت بلي كاين باغ اكزومبل هنا اكس دونك بلي اكس ديفيرون دو زيرو جا هنا غنلقاو هذا البوان ابارتيان هذا البوان ابارتيان تكون ابارتيان يعني هاد البوان كلهم خص يكونوا ابارتيان يعني هادو كلهم ابارتيان حتى حتى هنا ديريكتومون ولكن هاد البوان نابارتيان با فوالا هاد البوان نابارتيان با دونك هنا غادي يكون فري دونك لو سول x qui vérifie la condition c'est x égale à 0. Maintenant, donc, quel que soit x appartient à moins 1, il existe y. Donc, واش إلا خدينا x كيما بغا يكون لنا ناخذ واش il existe y qui appartient à moins 1 tel que x y appartient à d. Oui, ok. Donc, si on prend par exemple x quelconque, نقلبوا على ذاك y. Par exemple, ناخذ x. Par exemple, en général, غادي يكون هو الا لقيت واحد y اللي كيفيريفي ديك لا كونديسيون مزيان. دونك باغ اكزومبل ناخذ x دونك واش كاين هذاك y دونك الا خدينا x واش كاين y الا خدينا x باغ اكزومبل في موان 1 واش كاين شي y ابارتينا موان 1 تلك x كاري بلس y كاري انفيريور على 1 كاين باغ اكزومبل نقدر ناخذ 0 دونك x كاري بلس 0 au carré دونك x كاري بلس 0 كاري هو x كاري شنو هو x carré مالو كاين في l'intervalle moins 1 donc x carré il est compris entre 0 et 1 donc هذا inférieur à 1 donc on a démontré بلي pour هذا le cas pour y égale à 0 donc كيما بغينا خدينا x نقدر ناخذ y égale à 0 كاين اللي غادي ياخذ un autre x qui dépend par exemple de y par exemple يقدر ياخذ 1 moins x carré la racine كاين اللي غادي ياخذ مثلا هذا البوان هذا par exemple يقدر ياخذ هذا هو y وكيخصو يفيريفي بلي هاد y كاين في l'intervalle moins 1 bien sûr lorsque x appartient à l'intervalle moins 1 alors y غادي يكون انكادريو هذا غنلقاو toujours x inférieur ou égal à 1 donc هذا plutôt ou bien sûr 1 moins x carré غادي يكون inférieur ou égal à 1 donc هذا appartient à moins 1 plutôt appartient à 0 1 en particulier appartient à moins 1 كاين اللي غادي ياخذ plus كاين اللي غادي ياخذ moins ça dépend فوالا هنا في هذا لوكا غادي يولي في الانترفال موان 1 دونك هذا لو تيرم هذا غادي يكون في موان 1 دونك الا جمعت هذا y او كاري زدت لي x او كاري كنلقى 1 دونك الي انفيريور على 1 الي انفيريور على 1 هذا اكزومبل ولكن الاكزومبل اللي سامبل هو 0 x كاري بلس 0 كاري على x كاري x فين كاين نورمالمون كاين في موان 1 دونك الي انفيريور او ايغال à 1 دونك يفيريفي هاد لا كونديسيون دونك ابارتيان à d فوالا دونك هذا سي بون دونك اون فيني لي كيسيون ديال المويان غنمشيو دابا لا لوجيك نورمالمون غادي يكون شويه غادي يكون نخدم باللوجيك غادي يكون لي زيكزارساي يكون شويه ان بو ديفيسيل في امان الله السلام عليكم نتمنى واحد القضيه اخرى مهمه نتمنى اي واحد ما فهمش او انه عنده شي بروبليم ممكن يطرحوا في لي كومونتير وحاولوا تشاركوا بيناتكم لي زانفورماسيون تستافدوا ديروا ما ديروش اون اوتر ديمونستراسيون بزاف ديال لي ديمونستراسيون وفي الديمونستراسيون ديالكم حاولوا تناقشوا في مرحبا بالتعليقات ديالكم كاملين حاولوا تناقشوهم وديروهم في التحت وان شاء الله نقدر نكومونتيهم او لي زوتر بروفيسور ولا لي ستوديون اخرين يقدروا يتناقشوا على اي في امان الله السلام عليكم ورحمه الله وبركاته